À quelle époque remonte l'existence de la baie de Saint-Malo? Nul ne le sait exactement. L'imagination peut se figurer un littoral semé de bois, de prairies marécageuses et découpé à l'ouest par les deux bras de la Rance. Séparés par un ruisseau, le Routouan, deux promontoires, Alette et Saint-Malo. Au nord, les falaises de Sésambre, le Grand Bay et le Petit Bay, l'Islay devenu fort national, les Conchets. Lentement, graduellement, au cours des siècles, la mer inonda ce pays. Toit violet, mer émeraude, c'est à l'époque de la course, de la splendeur de la cité corsaire que l'on aimerait se reporter. La tour Bidouane, solidement amarrée sur le rocher Malo. À deux pas, les armateurs, du haut de la découvrance, guettent le retour des corsaires. Les habitants en procession montent vers le sommet de l'île, le temple d'Aaron, assis sur la pointe extrême du rocher. Le tocsin du rempart a sonné. Veuille le saint arrêter la fureur de l'ennemi. Un vent chagrin souffle sur les remparts. Mais quand le corsaire rentre au port, chassant devant lui sa prise, la frénésie s'empare de la ville. Les grèves fourmillent de badauds enthousiastes. Les remparts de l'ouest se fleurissent de milliers de mouchoirs agités. Âme des navires, le furieux, l'éclatant, le foudroyant, l'indomptable. Âme des corsaires, du Guet-Trouin, la Bourdonnais, Surcouf, et tant d'autres. Saint-Malo, navire de granit à l'ancre dans la baie, nous comprenons que l'on t'aime. Et lorsque les feux du couchant incendient ton horizon, nous pensons à un autre embrasement de ton ciel, embrasement tragique. La guerre, la cité corsaire proie des flammes. Il ne resta de la ville qu'une profonde enfonçure au bout de laquelle surgissait çà et là un bloc fauve, le rocher, assise éternelle de la cité. Ainsi qu'au premier bâtisseur, sa masse disponible semblait offrir « Recommençons, moi je suis prêt ». Le Saint-Curé Huchet veillait encore ses cloches tombées dans l'incendie. Une merveilleuse vierge du XVe siècle avait sauvé l'enfant Jésus du brasier. L'Hôtel-Dieu n'était plus lui-même qu'un squelette. Partout, la mortelle atteinte du feu avait laissé sa trace. Les vitraux n'avaient plus pour fond que l'azur